Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Vista Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondaga. Ang nagangunyan, kada Sabado, alas 9 sagud alas 10:30 nin pagkaaga. Ang nagangunyan. Maray na aga mga tugang aldaw na Sabado a 11 kan bulan na Nobyembre taon 2023. Liwat ihatod mi sa Indo ang mga bareta sa Nagangunyan News, mga baretang tiriripon po Lunes sagud Sabado. Live nindo kaming na dadangog sa 104.7 Bossing FM, as in 105.5 Bicol Idol FM, as in 89.5 Radyo Natin Naga. Nadadalan man live sa Cefio Facebook page, YouTube channel, as in ANN News official Facebook page. Sa pangarang kang Bilog News Team, makapansin dong mga kaibanan sa pagbabareta, Roy San Ramon. Sa satuyang mga bareta, pagpaparehistro kan mga kaakian sa Syudad Dinaga, liwat ipiglibre katagod kan National Children's Month. Ang detalye sa ki Risa Santos. Tulo sa mga aki ni Maria kan Barangay Cararaya, Naga City, kaipuhan maipaayos ang birth certificate huli sa salang spelling kan middle name sa dokumento. Maot niya man isunod sa apelyido kan ama ang mga aki. O paparibayan ko siya ning sa middle initial ta sarala po kasi spelling kung busy sa eskwelahan. Maagi sa proseso nin correction of clerical error as in affidavit to use the surname of the father o legitimation ang problema ni Maria. Kasabay ini kan libreng pagparehistro kan mga aki na pigkondusir sa City Hall compound kung sa inaaprobet sara ni Maria asin kan dakul pang residente sa syudad. Siring ni Lola Melinda na maut man makaparehistro kan sa iyang birth certificate, makalihis ang 73 na taon. Restro po ako kasi ako may panirestro. Mapa po ako ng restro birth certificate. Ngayon po kasi ang magurang ko, dahil ko aram. Saro sa mga dahilan, pera kang nalilingawan, napapabayaan itong kakayahan sa pagbayad. So sa paagi po, kaini yung programang ini, libre nang maitatao sa mga magurang itong birth certificate. So itong mga mayong may kakayahan na magbayad, kaya nga nadidelay itong registration, iyon na po nitong oportunidad niyo. Lain kan pagparehistro, yaon man ang Philippine Statistics Authority, tanganing mag-ako nin aplikasyon sa National ID. Ang mga makuapo ni Lola Melinda, edad 12 asin 15, dagos niya man pinakuha ka na sabing ID na mayo man babayadan sa PSA. Really thankful to the administration kasi permi po sila nag-anong araw kaniyo yearly na talagang sa tuyang syudad maray talaga mag-atama ng mga tao kasi yung mga mayong pambayad natatawa na ning pagkakataon na makaparestro. May mga araw kani i-avail na lang ninda para imbes na mabayad pa sinda makakalibre na. And sooner or later kinakaipuan niya ka mga aki pag-enroll sa eskwelahan, pag nagdarakula yan kung maagum na pagpakasal requirement po ang birth certificate. And kung matawan bagang oportunidad mag-abroad, dahil makakakuha ng passport kung mayong birth certificate. So, and ang number one right of a child po baga is to have a name, nationality. So, paano mo yan ma-avail right na yan kung mayo kang birth certificate. So, iyo po yan itong pinapaintindita kung gura no ka-importante ang birth certificate kang sarong aki. Parte ang programa ka National Children's Month bilang pagtaong atensyon sa mga kaipuhan kan kaakian sa syudad. Para sa Nagangunyan, Riza Santos. Mientras tanto, Jun Mongoso, pighagad kan MNWD Board na ibugtak bilang full-fledged General Manager kan Water District. Ang detalye sa ki Joel Sulina. Karong resolusyon ang ipinasahan kang Board of Directors kang Metropolitan Naga Water District na naguhurot sa opisina ni Mayor Nelson Legacion na
na itugot na maging full-fledged General Manager kang nasambit na Water District si Acting General Manager Florencio Jun Mongoso. Sa entrevista kay Mayor Nelson Legacion, kinumpirma kay na naresibin na niya ang nasambit na resolusyon gikan asin pirmado kan mga miyembros kang MNWD Board of Directors na pinamamayuhan ni Director Gilbert Albero. Kaya man, pinag-prepare naman na ang mga maninigong mga dokumentos para digdi asin aminado na kung ini ang hinahagad kang junta direktiba, tugot siya na maging full-fledged General Manager si Mr. Mongoso kang MNWD. Urog na nahihiling niya ang mga napuunang reforma sa laog kang manyamento asin ang padagos-dagos na pagrahay kan serbisyo asin na management kang MNWD. Marurumduman kang nagtalikod na Agosto 1, 2022, si Mongoso nagpuong magtukaw bilang Acting General Manager sa paagi kang Secondment Agreement sa pagultanan kang gobyerno lokal kang syudad asin kang MNWD kung sa ina na-extender pa ini sagkod sa presenteng taon asin ngunyan pighagad na dagos kang presenteng board kang MNWD na maging full-fledged General Manager kang Water District si Mongoso. Huli kay ni dagos ng mamabayaan ni Mongoso ang Metro Peso Naga bilang dating hepe kay ni asin mahanap ang lokal na gobyerno kan syudad kan magiging karibay kan matibay na opisyal asin hepe kang Metro Peso. Po, na-receive ko na and pinapapreparar ko na din po si magkakanigong dokumento. Iyo po. Nag-iyo na ako. Nag-iyo na po ako. Pakiulay kan board, okay naman kay Mr. Florencio Mongoso Jr. And dahil nahiling ta po na kaipuhan po siya duman, tangani mga ipadagos si mga nagkapunan na reforma sa laog kan Metro Naga Water District as in inuli ta mautang mahiling na usog as in stable ang Metro Naga Water District na itatao si pang-ipong magkakanigong serbisyo. So duman po. Ililipat ta, itutugot ta na duman na ma-empleyo si Jun bilang full-fledged General Manager kan Metro Naga Water District. Para sa Andagang Ngunyan, Joel Surina. Naga City Public Safety Office, padagos ang modernisasyon. Ang detalye sa Risa Santos. Halos 24 oras, wala toong nahihiling sa tinampo. Nagmamandokan trapiko, nagmamangnokan paze orden. Binantayan ang nakaaging eleksyon, Peña Francia Festival, asin katuwang sa pagresolbir kan Rosel Bandojo murder case ang Naga City Public Safety Office. Importanteng bagay talaga na may mga CCTV kita and may mga nagmaman kang kanay mga pag-monitor sa mga CCTVs and of course pag-preserve ng mga footages na nako-cover. Saro itong dakulang tabang. Nakrear sa Kusugan Ordinance 2005-056 ni dating Alkalde John Bongat, 160 ang puwersa, 18 anyos na ang PSO sa pamayungon niyan ni Rene Gumba. 15 anyos na officially, if we count the ordinance that created it. Garo ini parte kang eksperimento kang syudad kang Naga to enhance service delivery. Sa buong Pilipinas po, garo sarok kita sa pinakainot na nag-crear kang Public Safety Office. Transport Regulation, Public Facility and Civil Security, Disaster Mitigation and Emergency Services, as in Administrative, Training and Information Unit. 5 ining dibisyon na pinapakusog ni Gumba poon sa misyon hasta sa pagrealisar kan mga plano. So nasa punto kami ngunyan na pinag-execute ta itong right sizing plan kang opisina and pagpakusog kadtong iba-iba pong mga division. Kabali po kaya sa right sizing plan, so paglaag ning plantilla positions for division heads and down the line. So importante ining mga arob ka ini ma-set up ta to ensure the sustainability of the operations and better efficiency of service delivery po. Kabali sa mayor na punksyon kaini, ang traffic management, ordinances enforcement, public facility and civil security, kabali ang events and VIP security, as in communication and emergency services. The hotline is functional 24 hours in a day, so 7 days a week.
So mayo po yan ng putol, nagjo-duty ang mga personahes ta round the clock. So tulong shift sinda, Ma'am Risa, and then they make sure that all your emergency needs are catered to, including medical transports and other requests. So garo feedback center ta siya sa city na dahil nagtuturog ano. So that is one significant work that we are doing. So pag may emerhensya, kay panmuning ambulansya, call us up. The COMSEN hotline is open. Pigmamantener man kan PSO and Peace and Order Council kan DILG as Naga Resilience Council bilang Secretariat. Saruan naga sa 8 LGU bilang pilot implementors kan Resilience Council sa Pilipinas. To make sure that we have continuity in the operation of services in the city. Bago itong magbagyo sa ng kadikit, purunduhan na. Bago itong magduros-duros sa ng kadikit, mayo na ng serbisyo. Taon 2016, pinanday ni Konsehal Lito del Rosario ang Ordinance 2016-046 na ang pangaturugan nin mas pusog na sistema nin pagresponde na realisar sa irarom ni Alcalde Nelson Legasyon. Kanagi pong department na ako, nahiling ko kung paano nakulao na pangangaipon yung mga sistema, mga paagi, and of course si pinaka-struktura na man ang magiging napighihilingan kan si mga responders na tangarig pong maging malip ang moral nila sa pag-serbi lalo na during yung darkest moment kan mga pagre-responde sa mga calamities. Kaya si mga experiences sa pong ito, yung man po ito silang tulod sa tuya na ibugtak sa sarong papel, and yung man ito si pagmaota. Kan Huwebes, ginibo ang groundbreaking sa Balatas Development Area kan itutugdok na Center for Safety and Resiliency o CESAR. Ang kaipuhan, taigwa kitang malinaw na rason kung taano ginigibo ang mga bagay-bagay. Tanganing maintindihan kan pigdudulok ta. Posible angabos. Para sa kuya, posible po angabos. And ang sarong patunay po kayan, ining mangyayaring Center for Safety and Resiliency. Si initial na budget na igwa kitang ngunyan for phase 1 and 2 nasa 145 million. Kulang pa po yan base po sa project na pigpresentar po sa kuya. Mga ngaipo pa po kita nin around 135 million pesos. Pero igwa na pong commitment ang opisina ni Senator Joel Villanueva. Kasoon mahali po ako duman. Siring man, hali man pa ako sa ibang opisina kan ibang senador na pinapakiulayan ta. The assurance is that tatapuson po nila ining project na ini. And padagos na matabang sa Naga. Bako lang po ini, maging itong convention center. By the way, igwa na din pong tinaos ako yung tentative schedule ang DPWH for the groundbreaking. Tanganing mapo na naman po si Convention Center, and that will be on December 15. Alam ko man po na talagang masakit sa part ng local government na magtulod ng araw kaning kanapulang project. Pero si mga components kadto pighamanta na daman sa ordinansang ito si Vision taman sa public safety disaster management pigbugtak ta duman. And naglipas ang panahon, si Melson sa totoo lang po, sabi ko nga sa bago sa speech ko, doubting tamas ako eh. Anday ko man po na araw kani higusan ni Merson ang paghanap ng pundo. Kaya dako lang pasalamat po kay Senator Villanueva. Nayo po ang nagtulod ng dako lang maray na pundo para igdi. Sa sarong ektaryang lote digdi, pagsasara roon ang PSO, Central Communications Office, City Disaster Reduction and Management Office, kataid kan mga headquarters kan PNP, BFP asin Crime Laboratory. Pigiling ta na ma-up into challenge man ta. Bako lang po ang PSO, PNP, Bureau of Fire, kundi sa iba pang, and sa community ta. As mentioned sa duman sa first part kan sa kuyang speech, si pagtarabag ang komunidad ako lang bagay. So ang satuyang intensyon, dawa si siyang nakatukaw, dapat nakaset up na so systems and operational procedures na stable so dalagan kang opisina. Not really dependent on who is the director or who is the leader of the city.
Piglalaomang sa laog nin 2 o 3 taon, mahahaman ang mga pasilidad asin maipapadagos ang mas epektibo, episyente asin mahiwas na pagresponde sa anumang emerhensya asin katibaadan bako sa nasanaga, kundi posible pa magin sa luwas kan syudad. Safer Naga, safe Naga. That means that we will have the necessary facilities, the necessary equipment, the necessary technology for us to be able to respond more efficiently and more effectively in case of disasters, in case of emergencies, in instances where the assistance, where the help of the government is needed. Para sa Nagangunyan, Riza Santos. Mientras tanto, enhanced surveillance video asin iba pang modernong teknolohiya gagamiton 24/7 kan itutugdok na Center for Safety and Emergency o CESAR. Ang detalya sa ki Joel Sulina. Kanya na mapupunan na ang konstruksyon asin pagpapatugtog kang state-of-the-art na Center for Safety and Resiliency, CESAR, matapos kang halawig na pagpaplano para digdi. Unsain na sarong simpleng blessing and groundbreaking ceremony ang ginibo aldaw na Webes sa loob kang New Banatas Development Area. Pupunan na ang civil works para sa nasambit na CESAR Building. Unsain ginibo aldaw na Webes sa loob kang New Banatas Development Area. Sa entrevista kay PSO Director Rene Gumba, ang Chief Administrative Officer kan CESAR, hinabi kay ini na high-tech asin state-of-the-art ang gagamiton kang pinaka-primero sa Southern Luzon na Next Generation Public Safety and Interactive Monitoring and Emergency Operation Center kan syudad. Totoo pala niyan, itong ilalaag mo lang si Lalawgon, i-input mo, tapos gabos na camera, maharanap sa iya, kung saan magluwas si Lalawgon niya, ma-alarm. So may mga arog yan. Pati so paghanap kang plate number, kang mga sasakyan. So dako lang bagay sa samuya. Tangon yan, pag may violator halimbawa na Trimobile, ma-announce ang COMSEN, na i-flag down ang arog kaning Trimobile na plate number, body number. Pag na-install po so sa tuyang command center, automatic na ang mga CCTV ang nagaharanap kang plate number, body number. So once na ma-alarm sa command center, dispatch for response team ta. So dakulang bagay ang teknolohiya na gagamiton. Ang CESAR ay pinatugdok ang gobyerno lokal sa pamamayo ni Mayor Nelson Legacion sa tabang ni Senador Joel Villanueva na may katuyuhan na pagsaruroon ang Health, Emergency, Disaster Risk and Public Safety Rendering Offices kang gobyerno sa Naugan Sarong Complex para sa mas coordinated na pagresponde sa mga emerhensya asin atensyon pansiguridad sa loob kang 24 oras na operasyon urog na kung igwang kalamidad. Ang structure po kaning fasilidad na ini, maliban duman sa typhoon resilient na kayan, ang challenge ka ini dapat da ini napupundo dawa may kalamidad, So ang operations ka ini dahil nga ni resilient, dawa nagbabagyo or baha, dapat yaon dyan nag-ooperate. So ang satuya mga responder yaon dyan naka-base, as in kung kinakaipuan na dahi na mag-uruli, yaon sinda dyan naka-house na. Igwa din yung facilities, such facilities for our responders. Niyo pong compound na ini, sarong compound, yaon na ang Philippine National Police, yaon na ang Bureau of Fire Protection, yaon na ang CDRRMO. So gabos na responders mo in one area and coordinated. So this is the first of its kind in the Southern Luzon. Igwa pa ang CESAR ning helipad para digdi na maghugpa ang mga helicopter kang mga haralangkaw na opisyal kang gobyerno as in VIPs na mabisita sa syudad kung igwang mga darakulang event. Apera pa sa mga nasambit sa CESAR man pag-uulayan asin hahamanon ang mga solusyon sa mga presenteng problema asin ang mga concerns sa technological requirements urog na kinakaipuhan ini ngaring masiguro ang kaligtasan asin seguridad maging ang situational awareness kan mga taga-syudad ning Naga. Po digdi so weather monitoring. So pag-monitor kang baha, kang bagyo,
Kabali din digdi, so air quality monitoring, so pollution sa satuyang syudad, and all other situational awareness platforms na kaipuhan. Ang gabos na ini, ang intensyon, parang sa tuyang mga decision makers, well-guided sa indang mga decision na gigibuhon. So the command center will not only be a issuing commands, but it will be a situational platform para sa tuyang mga decision makers. So both in times of normal operation, saka in times of extraordinary situations, whenever there are calamities or big events sa satuyang syudad. Para sa Nagangunyan, Joel Surina. Mientras tanto, bagong two-story 6 classroom building. Formal nang o pwede nang gamiton kan San Isidro National High School. Ang detalyas kayan hali kay Risa Santos. Una kan second term sa San Isidro National High School kan Lunes. Excited ang mga estudyante bako sa nahuli sa balik normal nindang schedule din pagklase kundi igos sindang mahiwas, malinig, komportable asin bagong-bagong classroom. The keys will be handed over to the students of San Isidro National High School, for they are the direct beneficiary of the new two-story 6 classroom building of San Isidro. Formal na kayang ipig-turn over kan gobyerno lokal kan Naga ang duwang eskalon na may anum na classroom digdi na magagamit na ng gadninda. They can create stories in the new building. Hindi po mahihirapan ng estudyante na makapag-aral ng mabuti. Kung hapon lang, kasi po, parang mas mahihirapan po sila humabol sa mga lessons, mas lalo po sa requirements. Huli tabako na shifting, sigun kay OIC Principal Ramon Jeronimo, mas tutok na sa pag-aadal an sa indang mga estudyante na nasa 317 ngunya na school year. Grabe pong kagianan, kaginawan. Bako lang po ako nakakamatikan, pati ang mga kamagurangan po. Para sa lalo ng mga estudyante. Kasi nagkagawa na sindang inapon na identity in terms of their own classroom. Taon 2020 na ipatugdo kan LGU ang ika-36 na edifisyo sa mga eskwelahan kan Naga. Kaibaan San Isidro National High School sa apat pang na ipagibong mga eskwelahan sa syudad, Anyabu Elementary School, Santa Cruz, Balatas, asin Mabolo National High Schools. This is unparalleled. Garuda ini mapapantayan sa gabos na naaraman ko ng local government na sunod-sunod talaga ang pagto-turnover. Kaya once na may pinaabot pati sa mong papilito, sa may turnover na, minsan igwa kami ni mga aktibidad, madigdi. Kasi sabi nga ni Councilor Jesubago, ining edukasyon, dapat talaga sa tuya inigabos. Nakahanda naman ang eskwelahan para sa senior high school. Tugon ni Alcalde Nelson Legacion, marhay na ilatag kan DepEd katakod kan mas pinakarahay na estado nin edukasyon ang mga oportunidad pang nagahalat para sa mga estudyanteng magraduar digdi. Harani sa lugar na mataunin rinibong trabaho ang Naga City Industrial Park. Along with other investors, inaasahan ta na makakapag-generate po yan, makakakrear nin mga bagong trabaho asin hanap buhay. Around 10,000 new jobs ang kayang makrear po kayan. Pwede tang ihanda si satuyang mga senior high school students para sa posibilidad na matapos maggraduar senior high, pwede na sindang magtrabaho dyan sa Naga City Industrial Park. Siniguro kan LGU padagos ang programa sa sektor nin edukasyon na pundasyon kan mas maliwanag na futuro kan sarong komunidad. Para sa Nagangunyan, Riza Santos. Naga City General Hospital nakatalaan ng punaan ang operasyon. Ang detalya sa haliki Joel Sulina. Mabukas na ang bago asin mas nakulang 200 bed capacity level 1 hospital kan syudad ang Naga City General Hospital para man makapuon na ining magtaoning serbisyo
sa pangangataman ning saluda kan mga konstituentes kang syudad. Sa impormasyon na pinaghasi ni Alcalde Nelson Legacion sa mga miyembros kang media, nilalaumang sa masunod na simana kang presenteng bulan na mabukas na asin ma-operate na ang nasambit na General Hospital kang Naga na namumugtaka sa Balatas New Development Area. Dugang pa kang alkalde, apera kang itataong serbisyo kang Naga City General Hospital, nakatalaan pang mabukasan ang dialysis center asin physical therapy and rehabilitation center kang nasambit na ospital. Inaasahan ta po na kung bako next week, the week thereafter, mabukas na po si Naga City General Hospital. Gustong sabihin, ready na po si satuyang mga personnel, si mga hospital equipment para mag-admit din mga pasyente. And of course, si usual services na pigo-offer kan Naga City Hospital, i-offer na din po digdi sa Naga City General Hospital. Pero dagdag pa po kayan, paghahandaan ta lang, si dagdag na serbisyo itong sa dialysis center within the hospital compound, siring man itong physical therapy and rehabilitation center. Ang lumang Naga City Hospital, dyan sa Barangay Peña Francia, matinir na bukasa bilang sarong primary healthcare facility. Siring kang Our Lady of Lourdes sa Carolina, Naga City Health Office 2 sa Barangay Santa Cruz, asin ang papatapos namang Super Health Center sa Barangay Concepcion Pequeña sa lindong kang Naga City Health Office. Ang Naga City General Hospital na funduhan sa tabang kang mga national officials asin ahensya de gobyerno maging pribadong sektor na dinulok ni Mayor Nelson Legacion para sa padagos na pagpapagantad kang serbisyo asin pangangataman kan salud kang mga taga-syudad. 80%, diit na lang. Ang pinoproblema na duman si iwawalat. Iyon naman na inaasikaso ni Dr. Rani Amoranto. Mapa sa irarom kan sa iyang authority or jurisdiction si Old City Hospital as a primary healthcare facility. So magiging apat na ang sa tuyang primary healthcare facility, Our Lady of Lourdes, City Health Office 2, sa Santa Cruz yan, operational na. Si Super Health Center, once it becomes operational, ongoing pa kaya si construction, and then si Old City Hospital, Peña Francia. Mientras tanto, sinabi pa kang alkalde, nangunyan pa sana sa pagbubukas kang bagong General Hospital kang syudad. Inaasikaso naman ninda ang pag-download kang budget para sa medical assistance kan mga pasyente na taga-syudad Dignaga sa tabang kang Ako Bicol asin ni Congressman Saldico. Ini ang kinumpirma kang alkalde kung sa'y pinaplansya na kang opisina kang gobyerno lokal ang mga kinakaipuhang mga dokumentos para sa medical assistance to indigent patient program na kung saan ang gabos ng mga taga-syudad na naa-admit sa mga ospital digdi sa loob kan syudad Dignaga, pribado o pampubliko ang mabibenepisyaran para man makabawas sa bayaran sa pagpapa-ospital kan sarong pasyente. Dugang pa kang alkalde, igwa ng asigurasyon digdi, kumo nakaulay niya sinda Congressman Saldico asin DOH Yusek Roger Tang-an para man ma-facilitate tulos asin may download ang fundo para sa programang ini asin makaabot sa mga residente kan Naga. Kantidad 110 million pesos ang piglalaumang maida-download kan DOH para man sa pangataman kan salud kan lambang Nagenyo. Ang pigulayan ni po taigwa ng 10, additional 100. So tangani ngayang sararuan lang si processing sarong dokumento na lang, and according to Yusek Roger Tong-an, pwede da. So mataong instruction ki Dr. Ernie Vera iyo man na ito si total amount na ida-download sa city, 10 million plus 100 million, total of 110 million. Sabi sa kuya, basta naliliquidate lang tulos yan, perming igwang kasalida. So next year definitely igwa. Kung bakong the same amount, bad mas daradakol. So ining maip na itataos sa tuya para sa mga residente lang Kanaga. Dawa na po nga ni pasyente sa ibang hospital. Sabay
may magkakanigong arrangement lang nagigibuon kita kayan. Sa ibang hospital? With other hospitals like Mother Seton, NICC, Bicol Access. Ipiprepare ta lang po si Doc. Para sa Nagangunyan, Joel Sunina. Doktor, may abiso sa mga taong pigbabalik-balikan nin kalintura. Ramunta ang detalyas kayan hali kay Risa Santos. Dara ni Lola Evelyn ang 7 anyos na makuapong si Yana sa Naga City Hall grounds kasubagong aga. Balik-balik na kaya ang kalintura kan aki, asin may nagluluwas ng likido sa iyang talinga. Dapat magkainom bagay ng antibiotic. Siyempre ang babae pati. Dahil ako mahalap na mahaluyan. Tinimbang mo na si Yana kan City Population and Nutrition Office. Digdienot na notaran, hababa siya para sa edad asin timbang. Sigun ki Lola Evelyn, lain sa lahi nin harababa, maluyang magkakan si Yana. Kaanggutan, kung na iwaanggutan, dahil makakan. Sigsatakot ko siya. Pag dahil nagkakan, dahil na makakaluwas. Kung dahil papakawaton. Nagkakakan siya. Pero bakong kagulpian, minsan mga 4 na hungit, 5. Sabi ko mga perang hungit, mga 10. Sabi ko, kadakol na daya. Mantang nagahalat sa doktor, piglekturahan si Lola kan CPNO manungod sa tamang nutrisyon. Sigun man kay Dr. Leslie Villamora Canaga City Hospital, dapat maagapan ang primero sagkod 3 taon kan aki, nin masustansyang pagkakan tangani maibitaran ang pagkabansot o stunting. Ang malnutrition, haloy-haloy na, nag-2 taon, nag-3 taon, nag-4 na taon na malnourished. Ang katapos na po si Ken, ma'am, stunted na yan. Maana si height niya, silang kaon niya, mayo na duman para sa edad niya, nagiging stunted. So ang cause Ken, ma'am, prolonged malnutrition. So dapat ma'am, ang first 2 to 3 years of life, dapat ang aki ma-pull out sa malnutrition para ma-avoid ang stunting. Ang likido sa talinga ni Yana sigun sa pediatrician, haloy ng abo o sipon na kung dai maagapan, posibleng magresulta sa mas peligrosong kondisyon siringkan meningitis. Nagiging uso po dahil viral infection. Ang viral infection po, madaling magkalat, madaling makaulakit. So ang mga ordinaryong abo sipon, ang iba po kayan, self-limiting lang ma'am, nawawala yan. Pero ito pong ibang abo sipon, nagkakaigo ng secondary bacterial infection, nagiging bronchitis po yan, nagiging pneumonia, nagiging otitis media. Pag grabe po nga yan, ma'am, naglalawagyan sa brain, nagiging meningitis. So, dapat po maging alerto ang mga magurang. Pag may nahiling na kamatian kang aki, ipa-check up sa doktor. Kung may kwarta, magpa-check up sa City Health Office, magpa-check up sa Naga City Hospital. Kadakol po kaming doktor duman, kadakol pong mahiling sa inda. Nagpuli si Lola Evelyn na may darang bulong asin vitamins. Siya asin dagmang pang mga kaakian sa syudad, ana serbisyohan kan maghapong health, nutrition and dental caravan, katakod kan Children's Month. Maringata na timing niya, may check-up kaya salamat na maray. Padain ako naggastos. Katuwang man sa aktibidad ang City Health Office na nagkondusir nin fluoridization sa mga aki. Binilog ang caravan kan Children's Affairs Office sa pamayon ni Executive Director Elmer Baldemoro, kaibaan Committee on Children sa pamayon ni Councilor Omar Buenafe. Laom na sa paaging ini, nasisimbagan ang mga problema sa salud kan kaakian sa syudad na mayo nang iisipong babayadan ang mga magurang. Pagtalubok kang aki, nagiging pundasyon sa iyang futuro, sa iyang pagiging matanos, sa iyang pagiging healthy, and of course, sa iyang pagiging matinabang-tabang man sa sosyedad na sa iyang inakulaan. Kinakaipuhan na i-sustain ta or mas i-improve pa dahil syempre po pag daimaray ang nutrisyon kang sarong aki, iyo man yan itong kausa na dahil siya makapag-tultul ng klase, dahil makapaglaog sa eskwelahan. So mas maray po na from time to time ma-check upan po ang mga aki. Para sa Nagangunyan, Riza Santos. Operation Smile Philippines asin Metro Naga Development Council liwat nagsagibon medical mission
para sa mga may clip palette asin sa mga may cliplet asin clip palat. Ang detalye sa kay Joel Sulina. Makalis na pirmahan ang Memorandum of Agreement sa pagultahanan kang Metro Naga Development Council, Bicol Medical Center asin kang Operation Smile Philippines. Tulos nagkaigwa ning screening para sa mga pasyente na libreng makakapag-avail kang free operation sa mga igwang facial deformities, siring kang cleft lip asin cleft palate. Lunes, nabanggi, ginibo ang BOA signing sa function room kang Antigua Restaurant sa Barangay Bagong Bayan, Sura, Naga City. Inatindiran ka mga specialist doctors and surgeons, mga medical and non-medical volunteers kang Operation Smile Philippines na pinamamayuhan kang Executive Director kaini na si Mr. Emiliano Romano. Kaiba ang representante kang Bicol Medical Center na si Dr. Jose Rebulado, asin si Mayor Nelson Legacion, ang chairman kang Metro Naga Development Council. Target kang Operation Smile ang maoperahan ang sobra sa 40 gabos na mga pasyente para mapakaray ang mga deformities kang mga ini, kadakli mga kakian, asin may mga edad na mga pasyente bakot lang gikan sa syudad ding Naga. Sigon kay Mr. Emiliano Romano kang Operation Smile Philippines, dakol na sindang mga naging pasyente na naoperahan asin natabangan sa paagi ning highest quality of care and medical standards, nagunyada namumuhay ning normal asin harayo sa social isolation asin bullying. So for this surgical program po, our goal is to operate on 40 children. Pero in terms of screening, kahit na if tomorrow 100 children will show up, then we're still gonna screen all of them. But we're gonna schedule 40 for surgery. So the more the merrier. In terms of following through, yes po, we have actually very successful stories. Actually, my program manager was telling me just a few days ago that he came across a pasyente that was operated 40 years here in Naga and now is abroad, has a family, has a better life. So yun yung mga success stories. Madami din kami success stories locally. She's not here right now, but in other programs, we had volunteer who were actually our patients when they were young, and then eventually she became a nurse. She's not here tonight, but usually she joined our program. And so it's like for her to come back. So yes, we monitor them. Sigun man kay MNDC Chairman Mayor Nelson Legacion na dakulang bagay na nagkaigwaning MOA signing sa pagultanan kang Operation Smile Philippines asin kang MNDC. Para sa mas mahiwas na scope kang medical mission, asin mas dakul pa ang makapag-avail kang libreng operasyon. Yes, the members of the Metro Naga Development Council were informed, they were duly notified of the conduct of these Operation Smiles. That is the reason why we have beneficiaries, recipients coming from outside Naga City. We want to share the blessings that Naga is receiving. Hindi lang mga pinaglilingkuran natin dito sa loob ng Naga, maging sa labas. Pero ang isang dahilan niyan, kakaunti na yung supposed beneficiaries natin that are residents of Naga City. Labi man ang pasasalamat ni Mrs. Irene Ricaport kan San Vicente Tinambag, Camarines Sur, ulita matatabangan ng sa iyang aki na igwan ng cleft lip na libreng maoperahan. Nagpapasalamat po ako sa indata. Igo po sindang libreng arog po kaning programa para po sa mga aking igwang arog kani. Dakulang tabang po sa mo. Ayos na po. Dahil na po siya bubulihon. Pag nagdakula po siya, siya bubulihon. Sa Bicol Medical Center na may world-class operating rooms and facilities, gigibuhon ang tulong aldaw na surgical operations kan Operation Smile Philippines. Napiglala umang maduraning labi sa 40 minutos kada sarong pasyente, depende sa kaso kaini. Sigun pa kay Mr. Romano, ang cleft lip asin cleft palate ang ikatulong most common birth defect worldwide, asin aminado na daig kayo ini natataunan ng prioridad kung saan ang mga aki na igwa kay ni nagsasapo ning kadifisilan sa pagkakan asin pag-inom. Kabali pa ang pagsapo ning social isolation
asin nagiging subject nin bullying. Ngayon, if we look at the census of Philippines, easily every year, dagdag at least 3,000 to 4,000 patients that are recorded with the registry. Kasi in the Philippines, walang registry for cleft. The only registry you get is a deformity registry. So hindi mo alam if it's cleft or non-cleft. Pandemic didn't help. So pandemic alone, we had a backlog in the country because of course, cleft unfortunately hindi priority. Actually, hanggang ngayon, if you ask the Department of Health, cleft is not a priority, right? And I think we should put a priority because it's a very simple surgery, can change a life in just 45 minutes. So I can tell you that one cleft organization won't be able to take care of all the children in the Philippines. But definitely with partnership like this, we can try to lessen and try to change more children's life every day. Para sa Nagangunyan, Joel Sulina. Third, Mayor Nelson Ligacion Bike Challenge naging matrayumpo. Ang detalye sa haliki Joel Sulina. Pinagpartisiparan bakod lang ka mga siklistang taga Syudad Dignaga, asin dinayo maging ka mga amateur na siklistang hali sa probinsya kan Sorsogon, Camarines Norte, Camarines Sur asin Albay, ani katulong taon na Mayor Nelson Ligacion Bike Challenge na may 28 kilometrong distansyang uphill, downhill, asin off-road race route na nag-agi sa upper barangays kang Syudad Dignaga na inorganisa kang gobyerno lokal sa paagi kang Naga City Bicycle Board, Senro, Naga na Bikers asin Uragon Bikers Incorporated. Alas 6 ding aga kang nakalis na Nobyembre 5 sa Sports Complex sa Barangay Pacola, ginibo ang gun start na si Konsehal Omar Buenape ang nag-officiate asina nagrepresentar kay Mayor Nelson Ligacion para sa fun bike bago isunod ang 8 kategorya kang race bagpuon sa edad 17 anyos pababa sagkod 50 anyos pataas para sa executive and uniform personnel na kadakli binalihan kan mga amateur riders sa Bicol asin sa Syudad Dignaga. Ang nag-top 3 sa lambang kategory nagresibi ng tropeyo, certification asin cash poon sa 1,000 pesos para sa third, 2,000 pesos sa second place, asin 3,000 pesos sa first placer. Mantang ang mga nag-ikapat asin ikalima sa lambang categories nagresibi ning medalya. Gabos man ang mga finishers sa fun bike nagresibi ning medalya. Dugang padigdi, nagkaigwaning paraffol ning anom na bagong mga bisikleta asin mga bike accessories. Gikan man sa mga pribadong kumpanya, nag-sponsor sa nasambit na pakawat objeto kang pakawat na ini ni Mayor Nelson Ligacion asing kang gobyerno lokal, iyo ang padagos na may pabantog ang pagbibisikleta na sarong sports asin hobby na may maray na benepisyo sa salud asin mentalidad kan lambang taga-syudad kasabay kang maray na epekto kaini sa kapalibutan asin turismo. Para sa Nagangunyan, Joel Sulina. Sa huring bareta, mga opisyal kan lokal na gobyerno kanaga pigbisto bilang outstanding public servants. Ang detalyas kayan haliki Risa San. Huli sa sinserong pag-utob kan mga obligasyon bilang mga elihidong serbidor, binisto bilang namumukod tangi sa Pilipinas ang mga opisyal kan Naga. Kan Miyerkules, pigresibe ni Alcalde Nelson Ligacion ang plake hali sa United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization o UNESCO. Binisto kan ahensya si Ligacion bilang Outstanding Clubs for UNESCO Public Servant in Good Governance. Ini matapos mapili ka National Coordinating Body of Clubs for UNESCO in the Philippines ang alkalde sa lado nin paggobyerno sa nasasakupang runa. Urog pigrekonusir si Ligacion sa iyang naging kontribusyon sa sektor nin edukasyon na naging basihan kanominasyon kan Universidad de Santa Isabel sa award-giving body. Kaiba kan mga public servant sa mga pignombraran taon-taon, ang mga piling jóvenes, frontliners, cultural workers, mga professional asin edukador. UNESCO, itong sa CMCI, we're talking about good governance. And therefore, there should be no doubt na igong maray na pag-gobernar sa Satuya pong syudad.
Siring man kelegasyon binisto kan Department of the Interior and Local Government ang sangguniang panlungsod kan Naga bilang most outstanding sangguniang panlungsod in independent component city sa Bicol. Naging basehan kan onra ang epektibong pagpasar kan mga ordinansa asin resolusyon na namamati ng GAD ang positibong epekto sa komunidad. Sa panginot ni Vice Alcalde Cecilia Veluz de Asis na iyo ang presiding officer kan 13th sangguniang panlungsod, pigresibe kan membros kan junta an onra durante kan regional recognition ceremony sa siyudad ng Legazpi kan Oktubre 23. Tataumi po sa Secretariat si mga nagpagalman magtabang sa Samuya para makuha ang award na ini kang 13th sangguniang panlungsod. Si ino ko pong pagtukaw bilang Vice Mayor. Salamat po, SP Secretariat. Para sa Nagangunyan, Riza Santos. Asin yan po ang kabilugan kan sa tuyang mga bareta sa Nagangunyan News. Sangaran ka na mga naging katuwang sa 104.7 Bossing FM, 105.5 Bicol Idol FM, asin 89.5 radyo natin Naga. Sangaran man kan lokal na gobyerno kan Naga, Mayor Son Ligacion, Vice Mayor Neri Diasis, asin kan sangguniang panlungsod Naga, asin man kan bilog na ANN News in Public Affairs Team, inansendong naging parabarita Roy San Ramon, mabalus kan sa pagantabay. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Vista Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondaga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Kada Sabado, alas 9 sagkod alas 10:30 nin pagkaaga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Kasaysayan, haloy ng panahon, ikaw pinangaran sa kahoy na mapusugon. Naging puso kang kabikulan, banwaan na nasasanginan, mga angat na itinalikudan. Ipintakasik ko sa kagamsan, mga palaot, ikagaglalang, sarog na pusog, masulog na salog, marambong nakapalibutan. Nagana, uswa pa, mangenod sa pagbabago. Nagana, uswa pa, magayon na syudad ko. Nagana, uswa pa, di pag-orgulyo sa kinapan sa gabos na panahon. Ikaw mamuna ka. Sa kasaysayan, haloy ng panahon, ika pinangaran sa kahoy na mapusugon. Ngunyan, ika ang staran, banwaan na nasasangigan, mga angat na itinalikudan. Ipagsasambitan sa iman magduman, ikukuraw ko sa kagagsan. Kitang mga nagenyo, maurat na Bicolano, marhay na mga tao. Nagana, uswa pa, mangenon sa pagbabago. Nagana, uswa pa, magayon na syudad ko. Nagana,
magtuman Ikukuraw ko sa kakabsan Kitang mga nagenyong matitibay Di kulano makukuran Ng mga tao Nagana Uswag pa Mangelong sa pagbabago Nagana Uswag pa Magkayon na syudad ko Nagana Uswag pa Ipagpupulyo sa tinapan Sa gabos na panahon Ikaw Mamutan The scope of the Naga City Children's Welfare Code, basically it addresses all the concerns for children. It also contains the four basic rights of children: development right, the survival rights, the protection rights, and particularly the participation rights, which cater the participatory governance for children. So we include particularly the participation rights, since the developmental, the survival, and protection were already in place in the program of the city. We institutionalized the children's participation, particularly in the inclusion and the Naga City Children's Schools, since there is already an organized barangay children organization in every barangay, and we already have a federation, the Naga City Federation of Barangay Children Organization. And by incorporating in the Naga City Children's Code, there is a provision for them, for their programs and activities. They can also plan, implement, and at the same time, they're the one who conceptualizing, as well as they're the one who implemented the programs for children, and at the same time, the assurance that the children is consulted in every programs that the city may undertake. Very much fulfilling po sa feeling, since I'm representing the children's sector of Naga City and I'm amplifying their voice to the LGU of Naga City. I really think po na they can actively participate sa LGU ng Naga by recruiting them and telling them what really is the significance of the children's sector sa society natin. Since sa children's, meron din iba't ibang sector like the PWDs and the women's, and also we are targeting po the CAR or the Children's at Risk, and CICL, which is the Children's in Conflict with the Law. So we are recruiting them and telling them talaga the significance or the main significance of the children's sector. City Children's Federation po consists of the 27 barangays of Naga City. So that means the federation has a communication po na mas mapapabilis kung ano ba talaga yung voice or yung gusto ng mga children's sa buong Naga. So we are the communication baga or the bridge for me po, especially to the one representing the children's sector, na ma-voice out or ma-amplify ang voice kung ano ba talaga yung gustong sabihin ng mga children's to the LGU. Barangays ng Naga, ini-encourage na bawat barangay merong barangay children's organization. Yung children's organization,
ini-encourage sila mag-form ng sarili nilang organization, magplano ng activities nila. Each of the barangay, yung presidente nila, kasama sila dun sa tinatawag na federation. Federation president, he has a seat in the Naga City Council for the Welfare and Protection of Children. So may voting rights siya, no? Kasama siya sa lahat ng meetings, kasama siya sa lahat ng planning, decision-making process. Apart from that po, meron ding mga capacity building, no, for all children's organization. Yung mga kabataan namin, minsan may mga 8 years old, 9 years old, kasama na sila sa activities. Dahil po sa pagbibigay natin ng priority sa pag-aaral, sa edukasyon ng ating mga bata, ng mga kabataan, ay yung pagpapatayo ng mga bagong paaralan. Simula po nang tayo ay maupo bilang punong lungsod noong 2019, nakapagpatayo na po tayo ng 4 na bagong paaralan. Noong isang buwan, pinasimula na po natin yung _5 na bagong paaralan. Yan po yung tatawagin nating Mabulo National High School. Yung pagpapatayo po ng mga bagong paaralan ay sagot po ito sa problemang hinaharap, lalong-lalo na sa secondary. Kasi nga po, ang tingin natin masyado ng congested yung ating mga secondary schools. Kaya, kailangan magtayo sa mga lugar, sa mga komunidad, lalong-lalo na kung saan nakatira yung mga tao. Ibig sabihin, inadapt po natin yung isang polisiya, decentralization of essential government services. So, hindi lang po ito para sa edukasyon. Kasama din po sa kinonsider natin yung serbisyong pang-kalusugan. Kaya may mga bago po tayong primary healthcare facilities kasabay po o kaya malapit doon sa itinayong mga bagong paaralan. Meron po tayong City Health Office doon po sa Santa Cruz, within the Santa Cruz New Area Development. Ganon din po dito sa May Balatas yung bagong City Hospital ng ating lungsod. Noong kasagsagan po ng COVID-19, minabuti po natin na maglagay sa mga stratehikong lugar nung tinatawag nating community Wi-Fi para makatulong sa pag-aaral ng ating mga estudyante sa elementary, high school, and even in college. So kasama din po yun. At maliban din po doon sa nabanggit ko kanina mga new development areas, particularly Santa Cruz and Balatas, may mga event centers po doon kung saan ay ginaganap yung mga iba't ibang gatherings involving children. Kasama na din po yung mga pagtitipon, iba't ibang gawain ng mga estudyante sa nabanggitang paaralan. Maliban po dito ay may mga parating pa po tayo na mga proyekto na magbibigay ng hindi lang kasiyahan kundi benepisyo, makakatulong sa pagbuo holistic development ng mga bata. Unahin ko po yung patungkol sa sports, yung Sports Academy. Pinaghahandaan na po natin ito and hopefully masimulan po ito next year. Doon din po natin ito itatayo sa Metro Naga Sports Complex sa Pacoon. Tama-tama, may iba na po mga facilities doon involving sports. Yung isa pa po ay yung People's Park and Recreation Center. Dito naman po ito sa may Bicol River, Tabuco side. Minabuti po natin base sa site development plan
na mayroong lugar, mayroong puwang para sa mga bata, para sa mga kabataan. Una po sa pakikipag-ugnayan sa mga kasali sa BCPC o Barangay Council for the Protection of Children, lalo na po halimbawa po doon ang health, ang peace and order, at the same time ang education. Pangalawa po yung pakikipag-participate namin sa private sector para mas bigay namin yung serbisyo ng bata. At the same time po, sa pag-participate po ng bata, ini-invite din namin yung bata kapag may mga desisyon na gagawin ang komitiba ng Barangay Council for the Protection of Children. Sa amin po, sa barangay namin, mayroong kada zone na may mga organization na mga active sa barangay, youth and children. And sila po yung tinatanong natin kung ano ba yung pangangailangan at kung ano yung kailangan ng bata na sa presente. Nandito na, nadarama, nakikita, nararanasan. Ang saya nating miti, pinaglaban, pinangarap, pinaghirapan. Maumang lugar, puno ng ngiti at saya. Ang lahat sinimulan sa aming puso't isipan. Papayagan na mawala, na masaktan, mapabayaan. Pagkatao at prinsipyo, noon hanggang ngayon at sa kinabukasan. Di maiiwasan, galaw at pagbabago. Ngayon nga ay tutungo, eto na ang bagong kwento. Ngayon na, nakaugat, nakaukit sa kasaysayan. Nagana, tayo na, puno ng pag-asa aming kinabukasan. At di nyo mapipigilan, ang kwento ay madudugtungan. Mapag-alaga, matitiwalaan, ibay na lagi nating maaasahan. Taas noo, ito ang aming bayan. Nalalauman, nasasabigan, nangangataman sa tukunyan. Sa kasaysayan ng aming bayan, paninindigan laging nandyan. Back to the basic, now there will be no tricks. Now until tomorrow, you can bet there'll be no conflict. Fast to the future, everybody's so sure. Now we can be stronger and together we will always be one. Ngayon na ay lilipas at darating ating bukas. Doon mo na makikita ang tunay na ganda. Nagana, ngayon na, bagong saya, bagong sigla, bagong pag-asa. Nagana, tayo na, ang kinggaling ay aming ipakikilala. At di nyo mapipigilan, ang kwento ay madudugtungan. Mapag-alaga, matitiwalaan, ibay na lagi nating maaasahan. Taas loob,
haloy ng panahon. Ikaw pinangalan sa kahoy na mapusugon, naging puso kang kabikulan. Banwaan na nasasangilan, mga angat dahil tinalikudan. Ipintakasik ko sa kagamsan, mga palaog ikanaglalang. Sarog na pusog, masulog na salog, marambong nakapalimutan. Nagana, gusto pa mangenod sa pagbabago. Nagana, gusto pa magayon na syudad ko. Nagana, gusto pa di pag-uulyo sa inaman sa gabos na panahon. Ikaw mamuna ka. Sa kasaysayan, haloy ng panahon, ika pinangalan sa kahoy na mapusuon. Ngunyan, ika ang istaran, banwaan na nasasangigan, mga angat na ay tinalikudan. Ipagsasambitan sa iman magduman, ikukuraw ko sa kagamsan. Kitang mga nagenyo, maurat na Bicolano, marhay na mga tao. Nagana, uswa pa mangenon sa pagbabago. Nagana, uswa pa magayon na syudad ko. Nagana, uswa pa ibang uulyo sa inaman sa gabos na panahon. Ikaw mamunutan sa kung pag-iikutan sa inman magduman. Ikukuraw ko sa kagamsan, kitang mga nagenyong matitibay Bicolano, makukuran ng mga tao. Nagana, uswa pa mangenon sa pagbabago. Nagana, uswa pa magayon na syudad ko. Nagana, uswa pa ipag-uulyo sa inaman sa gabos na panahon. Ikaw mamunutan. The scope of the Naga City Children's Welfare Code, basically it addresses all the concerns for children. It also contains the four basic rights of children: development right, the survival rights, the protection rights, and particularly the participation rights, which cater the participatory governance for children. So we include particularly the participation rights, since the developmental, the survival, and protection were already in place in the program of the city. We institutionalized the children's participation, particularly in the inclusion and the Naga City Children's Codes, since there is already an organized barangay children organization in every barangay, and we already have a federation
the Naga City Federation of Barangay Children Organization. And by incorporating in the Naga City Children's Code, there is a provision for them, for their programs and activities. They can also plan, implement, and at the same time, they're the one who conceptualizing as well as they're the one who implemented the programs for children, and at the same time the assurance that the children is consulted in every programs that the city may undertake. Very much fulfilling po sa feeling since I'm representing the children's sector of Naga City and I'm amplifying their voice to the LGU of Naga City. I really think po na they can actively participate sa LGU ng Naga by recruiting them and telling them what really is the significance of the children's sector sa society natin. Since sa children's, meron din iba't ibang sector like the PWDs and the women's, and also we are targeting po the CAR or the Children's at Risk and CICL, which is the Children's in Conflict with the Law. So we are recruiting them and telling them talaga the significance or the main significance of the children's sector. Children's Federation po consists of the 27 barangays of Naga City. So that means the federation has a communication po na mas mapapabilis kung ano ba talaga yung voice or yung gusto ng mga children's sa buong Naga. So we are the communication baga or the bridge for me po, especially to the one representing the children's sector, na may voice out or ma-amplify ang voice kung ano ba talaga yung gustong sabihin ng mga children's to the LGU. -- 27 barangays ng Naga, ini-encourage na bawat barangay merong barangay children's organization. Yung children's organization, ini-encourage sila mag-form ng sarili nilang organization, magplano ng activities nila. Each of the barangay, yung presidente nila, kasama sila dun sa tinatawag na federation. Federation president, he has a seat in the Naga City Council for the Welfare and Protection of Children. So may voting rights siya, no? Kasama siya sa lahat ng meetings, kasama siya sa lahat ng planning, decision-making process. Apart from that po, meron ding mga capacity building, no, for all children's organization. Yung mga kabataan namin, minsan may mga 8 years old, 9 years old, kasama na sila sa activities. Dahil po sa pagbibigay natin ng priority sa pag-aaral, sa edukasyon ng ating mga bata, ng mga kabataan, ay yung pagpapatayo ng mga bagong paaralan. Simula po nang tayo ay maupo bilang punong lungsod noong 2019, nakapagpatayo na po tayo ng 4 na bagong paaralan. Noong isang buwan, pinasimula na po natin yung _5 na bagong paaralan. Yan po yung tatawagin nating Mabulo National High School. Yung pagpapatayo po ng mga bagong paaralan ay sagot po ito sa problemang hinaharap, lalong-lalo na sa secondary. Kasi nga po, ang tingin natin masyado ng congested yung ating mga secondary schools. Kaya, kailangan magtayo sa mga lugar, sa mga komunidad, lalong-lalo na kung saan nakatira yung mga tao. Ibig sabihin, inadapt po natin yung isang polisiya, decentralization of essential government services. So, hindi lang po ito para sa edukasyon. Kasama din po sa kinonsider natin yung serbisyong pang kalusugan. Kaya may mga bago po tayong
primary healthcare facilities, kasabay po o kaya malapit doon sa itinayong mga bagong paaralan. Meron po tayong City Health Office doon po sa Santa Cruz, within the Santa Cruz New Area Development. Ganon din po dito sa May Balatas yung bagong City Hospital ng ating lungsod. Noong kasagsagan po ng COVID-19, minabuti po natin na maglagay sa mga stratehikong lugar nung tinatawag nating community Wi-Fi para makatulong sa pag-aaral ng ating mga estudyante sa elementary, high school, and even in college. So kasama din po yun. At maliban din po doon sa nabanggit ko kanina, mga new development areas, particularly Santa Cruz and Balatas, may mga event centers po doon kung saan ay ginaganap yung mga iba't ibang gatherings involving children. Kasama na din po yung mga pagtitipon, iba't ibang gawain ng mga estudyante sa nabanggitang paaralan. Maliban po dito ay may mga parating pa po tayo na mga proyekto na magbibigay ng hindi lang kasiyahan kundi benepisyo, makakatulong sa pagbuo holistic development ng mga bata. Unahin ko po yung patungkol sa sports, yung Sports Academy. Pinaghahandaan na po natin ito and hopefully masimulan po ito next year. Doon din po natin ito itatayo sa Metro Naga Sports Complex sa Pacol. Tama-tama, may iba na po mga facilities doon involving sports. Yung isa pa po ay yung People's Park and Recreation Center. Dito naman po ito sa may Bicol River, Tabuco side. Minabuti po natin base sa site development plan na mayroong lugar, mayroong puwang para sa mga bata, para sa mga kabataan. Una po sa pakikipag-ugnayan sa mga kasali sa BCPC o Barangay Council for the Protection of Children, lalo na po halimbawa po doon ang health, ang peace and order, at the same time ang education. Pangalawa po yung pakikipag-participate namin sa private sector para mas bigay namin yung serbisyo ng bata. At the same time po, sa pag-participate po ng bata, ini-invite din namin yung bata kapag may mga desisyon na gagawin ang komitiba ng Barangay Council for the Protection of Children. Sa amin po, sa barangay namin, mayroong kada zone na may mga organization na mga active sa barangay, youth and children. And sila po yung tinatanong natin kung ano ba yung pangangailangan at kung ano yung kailangan ng bata na sa presente. At ngayon, nandito na, nadarama, nakikita, nararanasan, ang saya nating ngiti, pinaglaban, pinangarap, pinaghirapan, maumang lugar, puno ng ngiti at saya, ang lahat sinimulan sa
pababayaan. Pagkatao at prinsipyo, noon hanggang ngayon at sa kinabukasan. Di maiiwasan, galaw at pagbabago. Ngayon nga ay tutungo, eto na ang bagong kwento. Nagana, ngayon na, nakaugat, nakaukit sa kasaysayan. Nagana, tayo na, puno ng pag-asa aming kinabukasan. At di nyo mapipigilan, ang kwento ay madudugtungan, mapag-alaga, matitiwalaan, tibay na lagi nating maaasahan. Taas noo, ito ang aming bayan. Nalalauman, nasasarigan, nangangataman sa tukunyan, sa kasaysayan ng aming bayan, paninindigan laging nandyan. Back to the basic, now there will be no tricks. Now until tomorrow, you can bet there'll be no conflict. Fast to the future, everybody's so sure. Now we can be stronger and together we will always be one. Ngayon na ay lilipas at darating ating bukas. Doon na makikita ang tunay na ganda. Nagana, ngayon na, bagong saya, bagong sigla, bagong pag-asa. Nagana, tayo na, ang kinggaling ay aming ipakikilala. At di nyo mapipigilan, ang kwento ay madudugtungan, mapag-alaga, matitiwalaan, tibay na lagi nating maaasahan. Taas noo, ito ang aming bayan. Nagana, nalalauman, nagana, nasasaligan, nagana, nangangataman. Nagana, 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 nagana. Kasaysayan, haloy ng panahon, ikaw pinangaran sa kahoy na mapusugon. Naging puso kang kabikulan, banwaan na nasasaligan, mga angat dahil tinalikudan. Ipinta kasi ko sa kagamsan, mga palaot, ikangaglalang, sarok na pusok, masulog na salog, marambong nakapalimutan. Nagana, buswag pa, mangenod sa pagbabago. Nagana, buswag pa, magayon na syudad ko. Nagana, buswag pa, ipag-uulyo sa kinapan, sa gabos na panahon. Ikaw, mamuna ka. Sa kasaysayan, haloy ng panahon, ika pinangaran sa kahoy na mapusuon. Ngunyan, ika ang istaran, banwaan na nasasaligan, mga angat na ay tinalikudan.
Ipagsasambitan sa iman magduman, ikukuraw ko sa kagabsan. Kitang mga nagenyo, maurat na Bicolano, marhay na mga tao. Naganak, uswa pa, mangenon sa pagbabago. Naganak, uswa pa, magayon na siyudad ko. Naganak, uswa pa, ibang umulyo sa pinapan, sa gabos na panahon. Sa kung pag-iikutan sa inman magduman, ikukuraw ko sa kagabsan. Kitang mga nagenyong matitibay Bicolano, makukuran ng mga tao. Nagana, uswa pa, mangenon sa pagbabago. Nagana, uswa pa, magayon na siyudad ko. Nagana, uswa pa, ibang orgulyo sa tinapan, sa gabos na panahon. Ikaw, mamutan. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, hali sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Vista Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang nagangunyan, ang nagangunyan, kada Sabado, alas 9 sagod alas 10:30 ning pagkaaga. Ang nagangunyan, ang nagangunyan.